Нӕ абоны равдысты уазӕг Цӕгат Ирыстоны паддзахадон оперӕ ӕмӕ балеты театры солист, курдиатджын зарӕггӕнӕг Хуыгаты Ибрагим. Ибрагим, ӕгас нӕм цу. Цӕмӕй зӕгъут? Ибрагим, ацы бонты уӕдӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы сылгоймӕгтӕн дӕр у уарзон бӕрӕгбон. Дӕуӕн ис абон ахӕм фадат, цӕмӕй сын зӕрдиаг арфӕтӕ ракӕнай. Нӕ зынаргъ сылгоймӕгтӕ, нӕ мӕдтӕ, нӕ хотӕ, нӕ бинойнӕгтӕ, нӕ чызджытӕ арфӕ кӕнын рӕсугъд бӕрӕгбонтӕ куыд сӕунӕнизӕй намостӕй мӕ носе зӕррӕстӕг куыд фӕосе, фидниз куыд фесӕфа мӕ алчидӕр йӕ сырдӕй зӕрдӕ куыд барухса ӕмӕ куыд нал тӕрсӕм ӕфсӕрӕй куыд сӕрӕм мӕ зӕрдӕрухсӕй иуылдӕр куыд ӕмбӕлой нӕ сылгоймӕгтӕ дӕр мӕ нӕлгоймӕгтӕ дӕр уалзӕгыл, уалзӕгы къухы иуылдӕр ӕвӕрсӕу ныхсӕу ракӕнӕт. Стыр Хуыцау мады Майрӕмӕй фӕзӕгъстут. Бузныг дын, Ибрагим, уыдон уыдысты арфӕйы ныхӕстӕ, фӕлӕ сӕ зарӕгӕй дӕр барӕвдауд хорзӕхӕй. La donna è mobile, quale piuma nel vento, muta d'accento e di pensiero. Sempre una mobile, leggiadro viso, in pianto nel riso e menzognero. Стыр бузныг дын, Ибрагим, мӕ хъуыдытӕ мӕ раст Италимӕ аздӕхтой. Бузныг. Ды райгуырдтӕ Ирыстоны рӕсугъддӕр рӕттӕй иуы, Квайсайы. Ӕрмӕст ӕм чи цӕры, уыдон нӕ, фӕлӕ туристтӕй дӕр арӕх вӕййы фехъусӕн Квайсайы ӕмбисонды ӕрдз ӕмӕ йӕ уазӕгуарзаг цӕрджыты тыххӕй. Тынг рӕсугъд бынат нӕм Къуайса. Кокасойнӕ уӕд лӕгӕттӕ джис мӕ зынынч прямо бынмӕ мӕ хӕхты лӕгӕттофтӕ стыр. Исчи нӕ бын лӕгӕттӕ рхойнӕуи то нӕ зыны, фӕлӕ йӕм куы босой, нӕ уӕд чысӕн хъӕуы мидӕмӕ, стеджы мидӕгӕй шоди, шоды сӕрты хъуымы хизой. Мӕ стоянка уыди где-то 4000 лет назад афтӕ древние палеолитические стоянки. Мӕ ноджы дӕр ис иу хох, Бубы хох хуыйны, то Икойсомӕ 8 километр где-то афтӕ у. Мӕм дӕр ахӕм стоянка, ахӕм лӕгӕт, арф лӕгӕт. Мӕ уым сордыстымӕджы сог, кӕсог, мурешы кӕсӕгтӕй хӕвсы хъистеттӕ дӕр ссардтой. Ну, нӕ то тынг рӕсугъд бынат. Ибрагим, тынг арӕх уыд фехъусӕн дӕ фыдыфсымӕр Хуыгаты Гаврилы зарӕг хъӕлӕсӕй сызгъӕрин зӕлтӕ тӕхынц, зӕгъгӕ, тынг рӕсугъд хъӕлӕсы хицау уыд, нӕ? Рӕсугъд хъӕлӕс уыди. Абон хъусын ӕнӕхъӕн миры сдӕриддӕр стырдӕр мӕ рӕсугъддӕр хъӕлӕстӕ ис уӕдисы история мидӕг Карузо райдайӕм фӕцы запистӕимӕ. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын мӕ йӕ хъӕлӕс нымодӕр мӕ хъусы бады. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, что никӕмӕй рӕсугъддӕр йеддӕмӕ къаддӕр никӕмӕй, нӕдӕр Паваротти, нӕдӕр Корри, нӕдӕр Карузо. Куы зарыди, уӕд-иу люстра еды змӕлыди. Рузгуытӕ дӕр йофтофтӕ кодтой. Ахӕм хъӕлӕстӕ нӕ. Ибрагим, ды дӕр ахӕм рӕсугъд хъӕлӕсы хицау дӕ. Дӕ фӕндаг уыди консерваторимӕ, фӕлӕ цӕмӕндӕр равзӕрстай хъӕууон хӕдзарадон институт. Кохор кодтон Полтавайы хъӕуы институты. Уӕд иу нӕме дӕр ӕрбацыди музыкалон театрӕй солист иу тенор. Ну, мӕ дзӕбӕх уыди. Уӕдмӕ гӕсгӕ мӕм Ерысӕй дзоргӕ мӕ сӕсидӕр ома нӕртӕ судзан хъӕлӕсимӕ мӕнӕн то слабыйдӕр хъӕлӕсмӕ. Он то хъӕуы кусын куыд мӕнӕн спортсмены, сӕмӕй постоянно формӕйы мидхай режим, тренинг, хъӕлӕстӕ распевка тавалӕмӕ, бынмӕ валӕмӕ. Мӕ афтӕмӕй. Ме нӕ зыдты мӕмыл Кутулиты Морио сымбӕлди. Уӕдмӕ. Арӕхӕй рӕвдаугӕ ныхӕстӕ ӕрымысыс Каталиты Марияйы. Зӕгъ-ма, уыцы азты ма нӕ педагогтӕй чи рбалӕууыд дӕ фарсмӕ? Мария бафӕндыди араспевкатӕ кодтон мӕ. Ӕртӕмӕй мӕ шинотатӕй тарстӕн. Сол, солӕй дӕр тарстӕн, уӕллаг чи зоны ме мбары. Мӕ ӕртӕмӕй мӕ ола сибимул мӕ схызтӕн мӕ спокойно, свободно, мӕ рӕсугъд уыди, ну, бӕлгӕ кӕнид хӕнжур. Ме рвад, ме фсымӕр Хуыгаты Анатоли, наудӕмон артист, рӕсугъд хъӕлӕс, рӕсугъд скъола, все. Мӕ уый уыди мӕ ахуыргӕнӕг. Ирдӕр. Ибрагим, абон ды дӕ паддзахадон оперӕмӕ театры балеты солист. Дӕ куыстытӕй ӕввахсдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕцытӕ исыс? Ну, нӕхъӕн мирӕ цыдӕриддӕр рӕсугъддӕр оперӕтӕй аудун. Лариса Гергиева вары архайсамӕй сӕ сывӕрӕмӕджы Верди оператӕ рӕсугъд Трубадур дӕр, Аида дӕр, Риголетто, там ирави бриллианты оперного искусства нӕ, мӕджы главный портретӕмӕ иуылдӕр рӕсугъд сты. Эр Пучинийӕн дӕр хофтӕ Тоскай Каварадоси тынг рӕсугъд. Мӕсты ӕсмовӕнӕ Пучини тохамиду композитор мӕнӕ ируллаг фессе, офта нӕ это чисто хъайтарты зарджытӕ ӕмӕ ирон адӕмон зарджытӕ. Хӕдурӕй офта зардӕ куынӕ зарай. Уӕдӕй ног зарджын, офта же хай былтӕй нишу. Хъомӕ зардӕ зарай. Мӕ Пучине нохамет дастыя операта. Исмоде Монолеско зарыдта ми дӕр стыр операм, Стемирова операмӕ. Дегри мӕ хӕйдӕр сӕмӕ ну, Чайковскийӕ дӕр куыннӕ сӕмӕ зӕрдӕмӕ Чайковский. Стыр бузныг дын, Ибрагим. Мӕ хуры хай, Къостайы ныхӕстӕ мӕ Кокойты Асланы музыкӕ. Рахизут сценӕмӕ. Мӕ хуры хай рӕсугъд чызгай, куы нӕ дӕ федтаин бӕргӕ, дӕ кафынмӕ, дӕ зарынмӕ, кӕм лӕууы иунӕджы зӕрдӕ. Мӕ хуры хай рӕсугъд чызгай, куы нӕ дӕ федтаин бӕргӕ, дӕ кафынмӕ, дӕ зарынмӕ, кӕм лӕууы иунӕджы зӕрдӕ. Дӕ дзыхы дзырды нарӕды ныццӕвы зӕрдӕйы кӕрон. Цы кӕндзынӕн, куыд цӕрдзынӕн, мӕнӕ дӕу амӕттаг дынон. Дӕ дзыхы дзырды нарӕды ныццӕвы зӕрдӕйы кӕрон. Цы кӕндзынӕн, куыд цӕрдзынӕн, мӕнӕ дӕу амӕттаг дынон. Мӕ хуры хай рӕсугъд чызгай, куы нӕ дӕ федтаин бӕргӕ, дӕ кафынмӕ, дӕ зарынмӕ, кӕм лӕууы иунӕджы зӕрдӕ. Мӕ хуры хай рӕсугъд чызгай, куы нӕ дӕ федтаин бӕргӕ, дӕ кафынмӕ, дӕ зарынмӕ, кӕм лӕууы иунӕджы зӕрдӕ. Цы кӕндзынӕн, куыд цӕрдзынӕн?